Matthew sut Kipana Thupha bung 17. Jesu avo kikhel. Chang 1. Chuin ni gup jouvin Jesun Peter toh Jacob le chule anaopa John toh akipuijin, achomin molsang chung khatna apuitouvin. Chang 2. Chuin ama amaho angsunga amel akikhelin, amaijin nisa bangin asalvah in, aponsil chengse chu khovah bangin avam leng jingin ahitai. Chang 3. Chuin veuvin, Mose le Elijah ahenguva ahung kilah lhonin, amatoh akihou lhonin ahi. Chang 4. Chuin Peter in Jesu jah a, Pakai, hikoma ium u hi eiho dingin anome. Naphasah le nang ding khat, Mose ding khat, chule Elijah ding khat, lhanbuh thum songin kate, ati. Chang 5. Aseipet tah chun vetau, meibang lhang khat in amaho chu ahin lekhu tan ahi. Chuin meilhang lah a kon chun aw khat in, Hiche hi kachapa deitah ahi, achunga kalung alhai tangeije, athu ngaijun, ati. Chang 6. Chuin aseijuiten chuche ajah phatnun abohkhumun, amaiyu tola asulut un, atija lheh jengun ahi. Chang 7. Chuin Jesu ahenguva ahungin akhoijin, Thouvun, kicha hih un, ati. Chang 8. Chuin akhodah un ahile Jesu changseh tailou adang koima amu tapouvin ahi. Chang 9. Chuin mola kona akumsuh phatnin Jesun amaho chu ahilchah in, Mihem Chapa athia kona kaithouva aum masangsen, hiche nathilmu hi koima jah a seihih un, tin akhamtan ahi. Chang 10. Chuin aseijuiten ahi, Ibola danthu sun hon Elijah hung masatei ding ahi, atiu ham? tin adongun ahi. 11. Chuin aman adonbutnin, Elijah chu hung masa, ijakai ahung semphat ding mong ahi. 12. Ahin kaseipeh nahiuve, Elijah chu hungsa ahitai. Hin ama chu ahetlou jeh in achunga anopnop aboltauvin ahi. Mihem Chapan jong chutobangma chu amaho khutna athoh ding ahi, ati. 13. Hitah chun seijuiten ajah uva, John Baptist thu asei ahi, ti chu ahetauvin ahi. Jesun chapang lhagao boh vop khat aboldam. 14. Chuin mipi lah ahung lhunun mi khat ahungin, a-anga adilsun ajah a. 15. Pakai, kachapa lungsetnin abuh thi ahin, athohgim behseh jenge, abangle meiya, abangle twiya alhu lhoijin ahi. 16. Chule naseijuite henga kahinpui le la aboldam jou pouvin ahi, ati. 17. Chuin Jesun, Vo tahsanna neilou le khanglam vaimite, itihchan kaumpi dingu nahiuvem? Itihchan kakhongai ding nahiuvem? Ama chu kahenga hinpui tangu, tin adonbutnin ahi. 18. Chuin Jesun thilha chu aphoh in ahile asunga konin apottai. Chuchea pat chun chapang chu adamtai. 19. Chuphatnin aseijuite Jesu henga ahungun, guhthimin, I atile keihon kanohdoh joulou u hinte, atiuvin ahi. 20. Chuin aman, Natahsan lhom jeh u ahi, ijeh-inem itile tahbeh a kaseipeh nahiuve, nanghon tahsanna ankam mute bep nei hileu chun, hiche mol jah a hin, hikoma konin khukoma khun kichonun, tiuvin kichon jeng ding ahi. Nangho dinga imacha bolmo umlou ding ahi. 21. Ahin hitobang hi an ngola taona beiyin ahung sohdoh jipoi, ati. Jesun athi ding avel seikit. 22. Chuin Galilee gamsunga avalekhom laiyun Jesun ajah uva, Mihem Chapa hi mihemte khutna kipedoh ding kon ahi. 23. Chule amahon atha dingu ahi. Chule ni thum nile kaithouva um ding ahi, ati. Hiphat chun alungdong lheh jeng tauvin ahi. Houin kaipeh dol. 23, 24. Capernaum ahung geijun, makhai dongho ahungun Peter jah a, Nahilpau khun makhai kai ateji lou ham, tin adongun ahile, Peter in, Tejiven, ati. 25. Ahin Peter insunga agalut le Jesun ajah a, Iti nagel em, Simon? Leiset lengte hin kai hijongle, sumlam man hijongle, koi lah a adon jiuvem? Achateu lah a adon u, midang lah a adon um, tin ana hou masatai. 26. Chuin, Midang lah a, tia adonbut phatnin Jesun, Ahile, acha anaote cheng onga hia chula. 27. Hita jongle nangma dil lama chen lang nga gakoijin. Nga nakoidoh masapen chu lan lang akam keh le chun dangka cheng 1 namu ding ahi. Hichu choijin lang igoma dingin gapetan, achuti loule lunghimo get hite, ati. Pathen in angailhah jouse phatthei naboh cheh tauhen.